Паян Шупашкарта яппун компанийӗ Volkswagen автомашинӑсем валли нумай шӑнӑрлӑ кабельсем кӑларакан завод хута ячӗ. Ҫак инвестици проекчӗ республика экономикишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кун пек пысӑк проекта Раҫҫей регионӗсенче Fujikura компани пӗрремӗш хут пурнӑҫа кӗртрӗ. Инвестици калӑпӑшӗ 260 миллион тенкӗпе танлашать. Шупашкарти заводра халӗ 125 ҫын вӑй хурать. Ҫулталӑкран кунта тепӗр 250 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе пирӗн бизнесӑн тӗп тӗллевӗ – ӗҫлекенсен шутне ӳстересси. Мӗншӗн тесен алӑ вӗҫҫӗн тумалли ӗҫсем нумай. Чи малтанах ҫак ҫирӗп утӑма тума регионти влаҫ органӗсем пысӑк пулӑшу панине палӑртмалла. Fujikura компани кабелӗсем кӑлармалли инвестици проектне Раҫҫейри чылай вӑхӑт хушши пӑхса тухнӑ. Хамӑра тивӗҫтерекен вырӑна эпир чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тупнӑ. Заводра автомобильсем валли жгутсем кӑлараҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи производствӑна уҫма Япон, Испани, Румыни ҫӗршывӗнчен хӑнасем килсе ҫитнӗ. Вӗсен шучӗпе компани чӑваш ҫӗрӗ ҫинче аталанса пысӑк ӳсӗмсем тума тивӗҫ. Тӗнчери суту-илӳ тытӑмӗнче вара компани конкурентлӑ пултӑр тесен пуҫаруллӑ ӗҫлемелле. Ҫак проектпа Чӑваш Енпе Япони 2010-мӗш ҫултах ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче килӗшӳ алӑ пуснӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен малашне те инвесторсемшӗн уҫӑ пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.